Bu hayat böyle mi olur? Düşen hep yerde mi kalır? Gün olur belim doğrulur. Kim ne olacak belli mi olur? Oy. Bu hayat böyle mi olur? Düşen hep yerde mi kalır? Gün olur belim doğrulur. Aji. Kim ne olacak belli mi olur? Oy. Hadi kalkayım. Kane tur, uyga qaytayık. Sen mağan qaytadan külüm dep qaraş. Mağan omarım deş. Sonsuzluğun karşısında bir çocuk Seni taslap gitmeyeyim diye vade berip edin koy. büyürken kalkamayız bir çoğumuz. Hayat denen Seni canımda жақсы көрем, Aji. karşısında bir çocuk düşe kalka büyürken kalkamayız bir çoğumuz. Allah eline sağlık. Kolun dert görmesin sevgi tete. Bizdi үлкен қиындықтан құтқардың. Сендер менің балаларымсыңдар, Омаршан. Сендерге көмектеспегенде кімге көмектесем? Құлыным менің, жарығым. Benim olur. Ya Sen сиқырлы, таяғы бар сиқыршысың ба? Тас түнек қараңғыда бізге жап-жарық нұр шашасың. Құлыным, сатаған кетейін, жарығым, жаным. Ақыры шыттай болып киініп алған екенбіз. Sevgi тетемен бірге суретке түсейік. Жарайды, әрине кел. Ama bitmez yolculuklar. Ama болды, sabret Omar. Kel canım. Ama болды. Yerde doğru başlar yine ilk adımlar. Ama bitmez yolculuklar. Belki biraz canın yanar. Düştüğün yerde doğrulur. Başlar yine ilk adımlar. Bu hayat böyle mi olur? Düşen hep yerde Болды, үйге қайтайық. Жүр, жүр. kim ne olacak benim olur. Bu hayat böyle mi olur? Düşen hep yerde mi kalır? Gün olur benim doğrulur. Kim ne olacak? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت
فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير Filmning so'ng'i. Filmda қазақ тіліне аударып дыбыстаған Қазақстан ұлттық арнасы 2023 жыл.